fel rhiant i bod yn llwyddiannus iawn yn gweld Ken yn awaru ei rygbi, 64 y gapiau, ond lwcus iawn gweld Vic yn ferch yn awaru weth i menywod Cymru. Yr un gorau i fi ar y pryd oedd Ken yn awaru i Gymru, dechrau 20 gyntaf yn Twickenham, curo Lloegr 2012, sgoro Scott Williams, y cais unigol iawn, a ath ymlaen i ennill y pencampwriaeth. Ond awr ar ôl y gêm na gorffen, o'n i dal yn y stadiwm, achos oedd Vic yn arno i awaru yn erbyn menywod Lloegr. So, i ni, fel rhieni, gweld mab a merch yn awaru'r un diwrnod ar rhywbeth, wel, mae'n galed i ddisgrifio. A o beth i fi'n gwybod nawr, dim ond Ken a Vic fel brawd o war sydd byth wedi awaru rygbi yn Twickenham yr un diwrnod. So, diwrnod llwyddiannus iawn a diwrnod i gofio. Oedd hwnna yn ddyrod mawr, ond ffyrst bach arall oedd cais cynta Ken i Gymru yn y stadiwm y Principality. O'n i lan 'na yn edrych ar y gêm, a dath toriad oedd anaf neu rhywbeth, so cymeres i'r cyfle i fynd i'r tŷ bach. So es i allan o bocs, lawr y tŷ bach. Amser ni'n dod nôl, clywed y dorf yn blwyddi a pawb yn gweiddi. So ni'n gwybod bod rhywbeth wedi digwydd. Cerdded nôl mewn i'r bocs, dim ond i pawb i droi rownd. Del, ti di colli Ken sgori cais gynta. Gutted, absolutely gutted.